God, look at that. Woo-wee. Nice. Yeah. We're going on a trip. Oh yeah, I had this camera up here, but it just, it nah stay one place. So mi just left it like that. Yuh see it? Nah stay one place. And look at my shocks. I don't know if you can see properly, but look. Bare fluid. Bare fluid, so it a leak bad. Alright, we nuh have no time fi waste, 'cause we late. So get going now. What's up, everybody? So today I'll be doing a different style video for you guys. I'll be going to a different mechanic. He's a well-experienced mechanic. He works on big bikes, small bikes, all type of bikes. I'll be visiting that mechanic today. He lives in Saint Mary. I'll be visiting him today just to get a different experience, you know, a different point of view from someone else in regards to the mechanic world. And, you know, just wanna bring you guys in to get a nice little first person point of view on that. So I really hope that you guys enjoy the video that I have here today. It's mainly like a sit back, laid back, relaxed type of video. They're reasoning with some elders and they're telling me about their bike life journey. You know, we just a hold a nice, conscious conversation. So stay tuned, guys. Remember to always go ahead, like the video if you liked it, dislike the video if you dislike it, drop a comment, let me know what you love about the video, let me know what you want me to improve. And, you know, all in all, thank you guys so much for the support and bless up. Stay tuned. Ready? Buenas. Buenas. So what yuh do up there? Yeah, man, walk on. Aye. Eh? Sing it out. Eh, eh. No, so mi a tek mi time, man. That's from when mi a come from Tavern, man. A so mi a stay when mi a go slow. Speedo. Oh, let me check the settings on this. 7-year-old bike. No, man. First time mi mash up third speed. And joke a go inna di bike. When yuh go part third speed, yuh know seh mi center bearings mash up. Mi send it pon di crankshaft, di bearings weh deh pon it. Oh. And just a fix it back, and like today when him fix up back, and mi can't move. And when mi buy, mi ride round joke and come round, so mi hear humming. And something wrong, man. He seh, "No, man, third speed." Yuh see, bout di Wednesday, dat a today Sunday, and bout Wednesday, Di crank stand a come down. Bearings mash up. Yuh haffi go back pon yuh bike again. And yuh go back pon yuh bike. And 3 days after mi do so, look at mi tailpipe, mi a seh, oil a mi tailpipe, and yuh nuh seh mi bloodclaat must oil seal pon mi piston mash up. So then I run di risk deh. Mi seh better mi come back before mi know, before mi come, bredda. Yuh must a crazy too, blood. Yuh can't have like two time. And two mistake, yuh see, and one engine yuh going, and yuh go same place every time. No, that's why yuh can't check back, Swogy. Him better now, man. Him better now. A last month, which when? Eh. Every, anytime him tek mi down, then him come fi bike and carry go work pon. Mi tell yuh dat. If mi carry back mi bike, mi joke, and mek mi wife lef mi. Cause anytime mi hear nice night, she seh, "Carry bike go gi Swogy and top guard joke." Mi still mek mi go up inna it. Mi start complain again. So this a problem. Seh, But yuh have some mechanic, yuh know, dem wi create problem inna yuh bike, yuh know, fi yuh come back. Dem wi do it, man. Dem nuh exact. Any man do that, that's stupid man that. Dem nuh realize seh over a long run, yuh a realize wah a go on. Yuh know, mi mind, it hurt mi. Di ting, di shaft come straight over, yuh know. And a likkle bearings deh pon it, yuh know. Likkle bearings deh pon it, yuh know. It's deh pon it. And a different part weh yuh feel a way different, yuh know? Yeah. That thing different. That mean yuh nuh go deh so. Yeah, yeah. So yuh work from back with and yuh come from with front, with front. Yeah. A different something that. Yuh nuh feel no way. But a same place yuh go every time. Yeah. Every time yuh haffi go something in di same place. Something nuh right, man. Change di spark seal up in here so. A different thing that. Yes, man. Yuh know seh, bwoy, a man a come seh, "Bwoy, yuh know mi hear same noise again." Same noise, Swogy. Bwoy, yuh come like head so big. Come like mi nah no use dem. A true. Same noise. Like yuh drop asleep. And that's why another thing, yuh know, like when a man come tell mi wah him bike. Yuh realize when mi come, wah mi do? Mi check myself, see wah. Mi seh, yuh realize when mi come, wah mi do? Mi step off a bike, ask him. Step off a bike and seh, "See bike." And him switch on, yeah, and just buy plug and just. Over 2 weeks now, mi a carry, mi a seh to Joke, I seh, "Man, mi a lose power pon di bike." I seh, "No, no do di bike, man. Mi a lose power. Mi a lose power pon di bike." Him seh, "Man, mi haffi a crank start." Seh, "Mi soon set yuh up, man. Mi know wah wrong. Mi a buy it fi yuh." How long that? Yuh tell how close mi and Joke get. Joke a want, Joke a five bike shop right now. Mi him call fi oil. Mi, and mi nah care nothing more than one a dem a go give him. Full a oil. Full a oil. Work pon shocks. Yeah. If him want grease, a mi him call. And mi nah care nothing less than a drinks bottle. A box. Box drinks box. Box drinks box. Full a grease. My hand, and nothing seh buy mi a drink. So yuh know mi a talk bout. Yeah, yeah. Oh. Yeah, so it going to make sense. Mi a go pick up di back and when a man a ride now. And yuh have di same problem. Same problem yuh hear and yuh just see a man. Yuh go same place, brother. Mi nah go come back to yuh. Yuh see mi? And when mi test ride and mi ride go up di road and come back, mi ride up mi yard, di phone ring. Mi seh, "Yeah man, ready." And him come come. So when di man turn round up to come back, so mi buck him up right out a step, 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 step. Di man seh, "Doc, come here." So mi walk round a heavy heart, man, I walk, man. Man seh, "Yo," seh, "Doc, di bike fast like 50 batty." Yeah, just so, yeah. See, yeah, man. Alright. Yeah, Golden Spring already, yuh know, man. As mi come inna square Golden Spring, yuh know. Early morning, a drunk bwoy a walk, yuh know, man, and see dog and this one. Run out. Yes. Di bike, yuh know, lucky mi a call somebody, yuh know, man. Bike left from over here so, yuh know, over here so, yuh know. Come like nearly engine leak out from di bike and all di bike, yuh know. Plug wire, It's a wicked lick that, man. Plug wire and di plug bust out, yuh know. Pliers have to take and screw di part a di plug leak out in deh so. What yuh mean? One time, one time, mi a come from over, Let mi seh, man, frighten di dog and di dog just do so cross di road, yuh know. Head down, di dog get kill, and di dog just, him just turn over so, yuh know. Him nuh move, yuh know. One time, one time, one likkle right out of mi bike, yuh know, in di same place, yuh know. Same place. Anyhow, mi alone a come, man, a right inna di sidewalk. Mi know, but a show a power deh pon di bike. When him lick di bike and di bike move weh, him wait. Di dog go fly down same place. Yeah, man. Same. Dog. When mi see dog nowadays, now all thing mi do a hold on dat gear and hold it. Yeah, man. Mi just cover mi brake. Shadow mi brake. Get too much lick from dog a road, man. Get too much lick from dog a road, brother. What Christ, man. Yeah, man. Yeah, I can't man pick right now, mi lap already, yuh know. Go up Stony Hill, yeah, traffic, yuh know. Up Stony Hill, man, di man just so right up in door, yuh know. Right now, door mi go so, yuh know. Right now, mi lap, yuh know. And up in door and spit, yuh know. Right now, I lap him spit. Yeah, man. Yeah, yeah, yuh nuh stop, eh? Yeah, man, him stop, man. Think road nice wid bike. Hey. Some sickness when I go and run, I wouldn't dead nowhere want some, I'm not dead as blood. A true, man. Stony Hill, right down Long Lane. I did go and go through di right turn deh. Car man a go down and him deh pon di phone and di person a direct him. By mi reach half a side and him do so. Bombard. Car side, yuh know. Kick car side and just go wid him, yuh know. So when mi go and him do so and him see mi. And when di man tap him seh, "Son, yuh alright?" Bombard. Man come out a tremble. Because him know him wrong till him can't wrong no more. Yeah, man. Him nuh look none at all. Him no indicator, him nuh look no time at all. Ah, dem ting deh kill di bike man dem. Bombard. I know, man. Man a park stop light, mi see a van man deh so already. Bike come deh so, mi nuh lock off mi bike a stop light. And di bike just shut off. By mi start back di bike, him so, by mi put in a gear and blood. Van when di stop light, yuh see, brother. A yuh him a come for? When mi go up a market, di man pull mi over, yuh know. And seh, "Youth, anyway bed mi a sleep di last time, mek wi sleep di back tonight." A yuh him da come for? Di bed lock off. Eh. Like two dem go through light. When mi seh a ready man, because if van man back a mi see green and him blow mi. But true mi just start di bike, di bike neutral. But if mi put in a gear, I fi move off di van. Shoo. When go market, man, di man pull mi over, man. And seh, "Any bed wi sleep inna last night, mek wi sleep yuh back." Yeah, man, mi tell yuh. Why yuh blood? Mi a drive wid one last week, a go a Mobay, one driver, all di man a do a speed. No matter how wi tell di man tek time, di man, and him still a speed. Him, police stop him, bout fi gi him a 10 grand ticket, yuh see mi? And him go back pon di road and still a speed. One stoplight, like one stoplight deh yah so. And one bike man a turn right. Him overtake a line a vehicle and deh right behind di bike man. Mi seh, God know if di man did lick di bike man, mi woulda beat him inna di car. Yo, if mi fi come out a dat car and tell dat bike man deh seh, yo, same ting weh di man tell yuh bout any side a di bed yuh sleep pon, a dat mi woulda tell him. Cause di car go right side. Yes, when di man pass di bike man, yuh know. Mi seh, yo, if yuh did lick dat man deh, God know mi a beat yuh today. Yo, enough ting nearly happen to wi and wi don't know, yuh know. Before mi own bike, well, that's why di reason why mi own bike. Inna a taxi a come from Highgate, a go a work. And di bredda overtake mi a bridge a Grande Hole, and when him get weh from di car weh a come, all mi do a pop off mi ratchet. Juk him inna him neck. And seh, "See, if yuh do dat, a mek mi lef, and a one pickney mi get, and mek mi lef my likkle bwoy a road, mi cut yuh throat, mi haffi kill yuh. Throw yuh dead." Walk di car, walk go a town, and teacher woman from Highgate, can't forget. Teacher Highgate a all age. So every time him do it, son, thank unu. Lord God. Thank yuh. A walk di car, walk go a town, man. Dat creep. A weh di blood? Man, mek a kill mi, man. At di same time, a road him a run. Eh? Yuh think dem mek a kill mi, man? Oh, mek a kill mi, God, man. A so when mi come home, mi seh, "Watch out." Accident. Taxi run di bike from tavern, yuh know. Mi tell yuh, seh fastest bike dat mi ever see inna history. Di man overtake mi corner deh so, man. 4x4, mi overtake. And go buck up inna di bus, yuh know, and di bus put him back pon di 4x4, and di 4x4 put him back pon di bus, yuh know. Mi raatid. Driver side a di bus door, yuh know. Tear off so, yuh know. Di bike underneath 4x4. See chain lock up under di 4x4 drive shaft, yuh know. Oh. Yuh see him hair and him bone, dem a pick yuh out off a di bus, yuh know. Di ras dem, yuh know. Man, I seh every bone, every striking bone inna him broke, yuh know. How yuh man do? A proof man, man can ride, man. Nah, tell line can ride. It's an accident a road, man. Yeah, bike. Yeah, man. Man, come fix up my bag, eh? Escape a fire inna this. Alright. Yuh know what face like if yuh keep it better enough for me again. Yuh know. Oh, dat second, yeah, man. Yesterday mi and him did a talk bout it, yuh know. Second, dem joking, man. No, inna bike dem deh come here now, yuh know, brother. And car. Yes, no, dog, and di man dem coulda more survive good, good out a dis trade, yuh know, man. But di man a go set up wid it. I have to protect dem, yuh know, 'cause mi never too know. Yes, man, mi know seh dem go drop, man. Man dem humble demself, yeah. So, I look one when yuh, hmm? And straight down. Ah, they say it. Yes, I look, eh? Oh, window. And him can help himself, but him coulda better if him did just jam one likkle more. Yeah. Who dat? One youth from Richmond. Oh. Him can do something, yuh know, and go on, but, yuh know, really have di thing like how him want some more. Yeah, yes, him want some more. But mi know seh him want some. One time mi give him two bearings and seh fi change. It really must pass, eh. But yuh know, some man too, some man nuh like pay money. Dem nuh have no problem wid dat, yuh know. Dem give apprentice. Yeah. Make him practice. Yeah, man. And den mi one bredda tell mi seh, bwoy, him come check him, must a change di valve, check him fi ground valve and him must do it fi him, but Talk bout him business. Yuh nah see dem deh food again, brother. Yuh nah see dem deh food again. Jaga nuh like dem food deh neither. Dem food deh tek too long. Want a likkle door and a likkle front tax and I go back to back kitchen right now. What happen to yuh now? Yeah, mi think I'm a come up now, Jerry. He nuh gone yet. Jerry, oi. Jerry. Oh, yuh can call mi, go chip him up. Chip up. Mash up. Yuh call mi chip up and tail to yuh ass. Jesus Christ. Hey, yeah, man, hey. Oh, him and my boy can't chip up. One day mi see him come out like that and he lift up from the sand. Oh. Yuh know seh mi a go up again this morning and lift up like some people fly. Eh? It just boil down and then brrr, and then Out, out. Yeah, fire just out. So yuh pray yuh want, yuh pull off it then and see weh yuh want. Yeah, weh yuh a go do? Eh? Yuh nuh haffi pull him, man. 3 October. So my youth, clips a long pipe across the front of the sofa. So yuh seh, a tool. Yuh save yuh bike, but yuh can't save yuhself. Anytime yuh see dem put on crash bar, crash the, yuh save yuh bike, but yuh nah save yuh body. A crash bar fi yuh body, yuh fi go buy, brother. Talk no, man. Whole iron. And yuh see the whole iron, when yuh drop one, yuh dig up on the bike. Christian way. A true. Man, bike can fix back. Mi see dem, mi a seh, but unu nuh easy, no, man. Unu a put all kind of safety pon the bike. What happen to nobody? Buy a riding suit. Eh? Since unu know seh unu a drop, buy riding suit. Di riding suit look good, yuh know. It look good and it protect yuh too. Yes, man. A one thing more, dem sell dem gear or something, yuh know. Protect dem gear, dem like a bike. Gear on the bike. Yeah. The professional one dem unu a talk. The leather one dem. When man dem race with. Professional one not talk. The leather one dem nuh good. Leather one dem a fool mi. Yeah, look pon some $100,000 sitting. Yes. What? Yes. Yeah, man. Yuh afraid dem expensive. Hey, yuh see, when yuh have on the right riding suit, if the clutches and everything fit tight, that's just when yuh go in it, And tan up, yuh cyaan tan up. So bend so. Yeah, man. Yuh see when it come down, yuh see when it come down, it come jam right inna yuh back, yuh see, yuh know? Yeah. Right inna yuh spine, so it jam, yuh know? Yeah, man. So yuh nuh supposed to tan up. And yuh want strap thing, yuh know. Yeah, man. So it mek fi yuh, yeah. Sit down there, yuh center yuh back, yuh know. So when the bike fling yuh, yuh know, yuh get yuh nuh get the flash, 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 yuh know. Right, right. Jam inna yuh back, yuh know. Yeah, man. When it too Then mek yuh see all the big bike rider dem a fly when dem drop. Yuh see dem a skater galang. Yeah, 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 yeah. Yeah, man, mi know, man. Yeah, man. Mi love dem suit deh still, but dem cyaan ride out yah. Yeah, one, yeah, so. One, like this. Up yah so same way. Everything. Yeah, man. And one, mi ever see dem wid the likkle, yuh know yuh have that likkle spot around yah so. Dem have one likkle padding round deh too. Hey, when mi look fi buy one good helmet, yuh know, man. One professional helmet, mi a look fi 1,000 odd US, yuh know. Yeah, man. Yeah, man. A one deh save mi life already. Yeah. See motor so dig off, yuh know, figure. Dig off, yuh know. Dig right, and yuh pass out, yuh know. Drop up a Stone Hill, yuh know. Water Commission dig out one hole as yuh pass Parish Church inna the corner, yuh know, and raatid hole, yuh know. And mi drop inna that, yuh know, bredda. Only thing mi member, a go down and pon the guitar. And yuh hear that bounce so. It a bounce, yuh know. Yeah, man. Yeah, yeah, mash up. Yuh think that easy? When mi did deh, three vehicle. A line up come front a yuh? Line up the front a mi, yuh know. Lord God. And the juice van come cross and tek up mi bike, yuh know. And we, woo! When mi look around, JUTC blouse and skirt buss fly out like that. It turn like a bike, yuh know, took cross the road, yuh know. Only God mek him run over the bike, yuh know. The man tap, come out a the bus, yuh know. And tan up, yuh know, like him a tan up and a shake, yuh know. Like, yeah, like, he never, Yuh know, nobody nuh expect it. Just by mi reach home, yeah, my wife cousin call and seh, "Bwoy, dem haffi go a doctor." Dem drop down one hole, one a dem bite off piece a dem tongue. Backside. Drop inna the hole, go up inna the front seat, inna the ceiling inna the car, and bite off piece a dem tongue. Oh God, it come like a joke. Yuh think a joke thing? So when mi come home and tell dem, if it's a lie mi a tell. Eh? My cousin call and seh, "Man, dem nah turn back." 'Cause Jerome bite off piece a him tongue. He seh, "Oh, he seh drop down hole below Parish Church." Yeah, man. Fred. So that the hole over Water Commission dig it out inna the day. So who a come out the morning never see it. And dig up inna the day. Yeah, yeah. Put nothing. Memba seh inna the right hand corner, yuh know. So yuh definitely a tek the left hand. Yuh nah see it inna the hole 'cause yuh a one corner before yuh a go down. Yuh come round this a corner and yuh tek another one. So now yuh nah look a ground, yuh know. That a true, yeah, yeah. Drop inna the seat hole, yuh know. Yuh know seh, yuh know seh man, it a get dirty too, like, God. Yeah, man. Yeah, gotta work to fix it, yuh know. Yuh know seh I'm But yuh night dem fix it by, yuh know. But yuh get, yuh know, and get, yuh know. Yuh see, fi yuh sue dem, every time that we come, it a tek a whole, yeah. More than what yuh sue dem for. It like a hole. I want to see. Mi seh, man, when yuh look across to some one juice van, front end, one VW, and about three vehicle park up across it from the juice, coconut man, front end tear off. I want to say, hey, dem man a get something off it, dem get something off it, yuh know. Cyaan get nothing off it. Oh. Nobody nah seh a dem idiot left it. No. Alright, man. Yuh nah own it, man. Yuh nah own it. 'Cause anybody who dig out a send somebody else go fix it, yuh know. Yeah, so dem And anybody else seh, "No, mi dig out it, no, we dig out it." And it come. We only get the call fi go fix it. Right. The same thing weh yuh a seh, it happen to mi, man. Mi buy the bike the Friday. And mi a ride go a work it Sunday. Mi ride go a work inna the morning. Yuh see, by time pon Mandela a ferry deh so mi a come. By time fi tek turn, tek it turn and a come pon it straight, mi just go so, hmm. And mi just, mi seh, "Raatid, a how the backside a gwaan?" When mi pull off, mi front tyre bend, mi front rim bend, and mi back rim bend. Yeah. But the front one bend so bad that the bike seh, "No, sir, mi cyaan tan up." Raatid, mi haffi rim that come straight a Tavern, man. From Mandela come straight up, 'cause mi stop one gas station. And man dem seh, "Yo, bredda, yuh a bike man, yuh know, yuh safe fi yuh stop right yah so, yuh know. Worst thing, yuh a limp. 'Cause to how bike a move, yuh see a limp, mi a limp." So mi just rim it come straight up. And it deh pon the same rim, yeah, one night. Like, I think about 10 o'clock inna the night. Yeah, man, 'cause mi used to come from work some bad hours, man. That's why mi buy bike. Just because a one pothole. Him foot broke and him hand broke. Mi seh, "Wah the raatid yuh a tell mi?" Right deh so. But him nurse party deh. Yeah, so him Swing mi from and cause accident. When yuh know seh only when yuh go easy. Unless seh mi a go, I know seh only deh. All dat too. All dat too. See, hey, one day mi go a church out a Seven Day church out deh so, yuh know. Di pastor did a preach. How about you? Di Seven Day church out a Lepo. Oh. And him seh, "Mister Shea, yuh ride to work every day. And yuh ever tell yuh wife weh yuh go through fi one day on dat bike? Yuh coulda have a heart attack." And mi do so. And him seh, "Mi know yuh nuh haffi hold nuh head, Mister Shea. I drive." Him see yuh, him see yuh. Him nuh see mi, but him know. Yeah, yeah. If from town to Saint Mary and come back, di amount a things weh yuh see, and di amount a things weh yuh tek weh yuhself from. Ah, whoa. Yeah, man, a di blows and scred, yeah, man. Sometimes yuh tek weh yuhself from some accident, yuh wonder how yuh get weh, yuh know. Hello? Yeah, mek documentary. Mi seh, I mean, I lie, yuh know, so I don't even get di time fi go look fi it. Huh? What is that? Bike show. One day, one day a Border. Man, up a Border deh. Yeah. I'm up a Paisley, but I don't know. Mi nuh know if a now, but dem seh later. A Paisley, mi know one deh. Yeah, I don't know no bike show round. One more up here and look. Something inna di corner. One more for carbon in there. Inna di corner. Eh. Yuh haffi clear it out. Yuh nuh clean it up, so dem cyaan sink. Cyaan sink it going. I use a hacksaw blade and rub inna di corner, right round, yuh know. Have a seat back, yuh know. Yeah, man. Boy, anybody waan see yuh, man? Yuh nuh fool. Yeah, boy. Yuh nuh fool. And I draw long hand. Yuh see, anytime mi ever deh inna mi place, I ever want go shuffling. I hear mi tiptoe and come out. Memba mi tell yuh, yuh know, God help dat one. Nobody nah really, yuh know weh mi a deal wid, but mi just a show yuh. Dem seh no trespassing. No wrong, yuh a fi yuh property. Ah, no, man. So mi just hold yuh up. Wicked. I think go on weh, brother. No change. Yeah, shake tank and radiator and bike show. A worst thing dat, man. So yuh can bike show, brother. Yuh can't revive. No, man. Yeah, a gas prize yuh win. Gas prize. Gas. Man. Enough time, yuh know, man. Mi used to go place all man call mi come fix bike. And mi really know exactly. Yeah, so yuh ask. Yeah, yeah, better yuh know where yuh fi go. Yeah. Have yuh borrow dat rope? Yuh borrow dat rope that time, eh? Have yuh even know? Yo, a man a line up and mi a seh, "Yo, hold on, man." But and I seh, "Yuh chop up, man." So weh yuh mean do? Weh yuh mean do? Him nuh do a thing. Never, never do nothing. Just come off. Him just a wrong spot, a wrong shop. All man, look, I just take back him journey. And a man seh, "Who yuh?" Just identify yuhself and go on, go on. Yuh see mi? I mi start buy di shell. $1,000. Hello. But true, since when yuh true mi haffi pull engine so often. Yuh just buy dis 'cause yuh know seh. Eh. J Mine Beat Shop. Serve! Who deh inna shop yah? Can get a color splash and splash. How about dis? One a dem sitting here right there, so how about dis? Oh God. Oh God bless, no man curse. Yo, mi seh mi love di camera, yeah, Fred. It just nice. It's so clean. Oh wow, can sanitize mi hand. I didn't even see this. Boom. Thank you. Mi nuh know. That transplant, it took around 30. Tracks today. See, yeah, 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 see, I'm blind and hear and deaf.